Przekaż 1,5% podatku na Akademię GKS Jastrzębie i wspieraj młode talenty. Ďakujem, dobrý deň. Tak, tú dlhú cestu, ktorú sme sem mierili na tento meč, myslím, že sme sa dobře přigotovali na ten meč. Mali sme dobrú reakciu závodníkov na změnu ustavenia v štvorce nášho protivníka, kde sme mnogo situácií v pressingu lapali a mohli sme hrať na polovie protivníka. Nebyli sme agresívni v situáciách, kde sme mali žutý, kde sme měli kvázi budovanie atakov, ale brakovalo nám, by som povedal, taká sila a agresivita v pole karné, či už u protivníka, alebo v našem. A to myslím, že dzisiaj decidovalo o výniku a protivník bol v tom trudný, silný, hral dobre v pole karné, či vo svojom, alebo v našem, kde góly padli po situáciách, keď boli pivky do šrotkovania a vykorisťovali tieto situácie. Chceli sme niečo zrobiť s tým mečem. Mašak zrobil individuálnu akciu, kde už pošiel do pole karné, kde sme konečne nejak strelili ten gól, ale potom už tá naša presia nebyla taká, aby sme mohli zdobiť ďalšieho góla a protivník vyhral meč preto, lebo vyhral w pole karne wszystkie sytuacje. Dziękuję. Dla mnie bardzo trudne spotkanie pod wieloma względami. Wiedzieliśmy, że Jastrzębie przyjdzie tutaj grać w piłkę. My byliśmy po dwóch porażkach i pewnie już dzisiaj nikt nie pamięta, że to były całkiem niezłe mecze w naszym wykonaniu. Szacunek dla mojej drużyny za pierwszą połowę, która skończyła się wynikiem 0-0 i za drugą to jak zaczęliśmy i to jak w końcu stały fragment gry po raz kolejny zdecydował o tym, że my wygraliśmy. Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Fajnie też drużyna zareagowała po straconej bramce na 3-1, nie wkradł się jakby chaos. Wybijaliśmy z atutów drużynę gości i myślę, że bardzo cenne 3 punkty i jeszcze raz podkreślam radość w naszej szatni.